And action! O'n i'n hwyr literally the other day. Weekend shoot cynta ni. A nath larwms fi just ddim yn off. Just achos bod sneb yn gwybod hyn, yn pobl agos, ond mi'n gorau cael bach o colir yn ngwallt di, bach o pethau gwyn yn ngwallt di, so fi'n mynd bach yn hirach yn colir weithiau, so bach yn hwyr. Be, ti rod wedi bod yn hwyr y set? Oedden fi wedi bod yn hwyr y set. Well, I knew it was going to be complicated. Fi wedi bod yn hwyr y set. A fi? Fi wedi bod yn odd. So, nawr te o'n i'n meddwl, it was the dumb blonde, but it's the dumb white guy. Wel, er bod ni'n gweithio i'r BBC, mae'n a lot. Fy'n regu ar y BBC, beth yn regu ar y BBC? Dyla ni ddim deud hynna, rili, na. Na. Beth yn regu ar y BBC? All the time, then! Well, of course! Pan mae golygfeydd fel yn y dafarn, ti'n gorau fel smasho poteli pethau. Pigo lan trei o wydra champagne yn y deri bach pan dwi'n gweithio to. O, mae lambels fi'n mynd yn barod. O, a gath popeth os ysgrifennu fi. Dwi ddim... Do, ond dim bai fi oedd o. O'n i'n ffilmio Craith a o'n i fod i ddreifio, ond mae'n edrych dda bod fi'n dreifio'r ben yn hun, ond mae'n at y 6 person yn y car. Mae'r car yn mynd a torri'r exhaust. Na. So mae'n mynd brrm, brrm i bob man wedyn, am weddill y siwt. Dim bai fi oedd o, really. Yeah. Bob tro, bob dydd, bob golygfa, ymarferion hyd yn oed. Fi'n cofio mynd am teg unwaith, a nath y dyn camera Rhechen. Ond yn mynd, action! A so, tymod, o'n i'n mynd... So dyma fi yn yr fatha'r can really fast man, anghofio geiriau fi, a dyma fi jyst yn gorau neud, I'm on ac yn Rhechen, a si ar yn neud y gyd i fyny. Si'n nghofen lanes a neud rhywbeth i fyny oedd yn ffitio fewn i'r can. Allai'n gweithio chi faint fi jyst i bod ar y llwyfan a canu absolute gobbledygook as bod fi anghofio lines fi. Become scumber and the stuff there. Pobl sylwi? Some more, probably. Cedi. Mynd yn rhy excited? Na. So, mae'n llawer o wahaniaeth i'r ddynas, yn yw'n ydy? O'n i'n becs amdano fe, ond... Mae fe'n really unsexy, achos mae fe mor dechnegol, a mae ydych chi pobl fel camerau yn stico... Anyway. Un o golygfeydd cyntaf fi, o'n i'n bod ma 4 wythnos yn gyrru, a golygfeydd cyntaf gorau fel sîn eitha... A fel o'n i'n ystafell ymarfer ar y pryd oedd y cyfarwyddon yn gofyn fel, so Mark, lle ti'n gweld yr olygfa ma mynd? Ti ddim yn excited yn y... Ac i weid y gwir, golygfa cyntaf fi gyda Mr Geraint Jarman oedd Cusan. O, ie. Oedd o'r gyfer ar y a o'n i wedi ganu can. Ac oedd o'n gan Cry Me a River, ac oedd cael ei mo'n reit jazzy. A fel o'n i'n canu fo, nath o bry hedfan i fewn i ceg fi, a nes i lyncu'r pry. Fi'n cofio mynd am panto, a fi ddim yn gallu canu, so es i lan, a rhaid i fi cymryd sheet music. So nes i just mynd ar Google a type mewn Hercules, I Can Go The Distance. Other songs are available. Back in the day, o'n nhw'n gofyn i ti fynd â fideo mewn gyda ti cassette. Wel, o'n i wedi recordo The Young Ones, a wedyn recordo ffilm o'n i ynddo. A dyma fi just yn gweud, yes, here it is, and The Young Ones is on first of all, and then, oh my God, you were in The Young Ones! A nes i just printo fe mas off Google, ddim yn gwybod pa key oedd e mewn, so nes i lan a I've often dreamed. O'n i gallu gweld y boi ar y piano. So I powered through fe. A pan o'n i wedi cwpla, nath y boi go, okay, thank you, Jack. Do you realise you sang that about 6 different keys? Thank you very much. A nes i just gyrru mas.